Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cyane cyane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Nyuma y'uko Amerika ifatiye ibihano igahagarika visa ku Barundi, amakuru menshi aremeza ko Uburundi nabwo bwabugiye gufatira ibihano bikomeye cyane Amerika, aho abategetsi bo mu Burundi bamaze gutangaza ko bagiye kujya barangurira ibintu byose bakeneye mu gihugu c'Ubushinwa bakoresheje amayuwani. Ibi bikaba byababaje cyane abo iburengera zuba. Amakuru ahari akaba avuga ko n'ibihano bishobora kwiyongera ku bwinshi kubera ingingo ikomeye leta y'u Burundi yafashe yo kurangura ibintu mu Bushinwa ikoresheje amayuwani aho gukoresha amadolari. Ibi bikaba byarababaje cyane abo mu burengera zuba bw'isi. Turavuga ko mu idonido ry'aya makuru turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cyane, aho tuza kugaruka ku nkuru irebana n'ay'abarundi bagorewe mu bihugu bya Aziya, aho bapfungiweyo bakaba babayeho mu buzima buteye ubwoba. Benshi bakaba batabaza leta y'u Burundi ngize ibatabare ibakure mwako kaga, ariko ikibabaje ndetse kinateye agahinda nuko leta y'u Burundi ataco iriko irakora kugira ngo itabare abo bana b'u Burundi, mu gihe ibindi bihugu biriko biracura abanyagihugu babyo bariyo. Akarero ka hafi ni nk'u Rwanda rumaze iminsi rucura abanyarwanda bafatiwe muri ibyo bihugu babayeho mu buzima bubi, ariko abarundi bariyo ndetse akaba nabo benshi. Bikaba biboneka neza ko igihugu cabo kitabitayeho. Nabyo nyine murabikurikira mu idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho amakuru adushikira yemeza ko ibintu bitoroshe na gatoya mu gisoda c'u Burundi. Hakaba hari amakuru avuga ko umwanya n'umwanya ubutegetsi bwa Ndayishimiye bushobora gutembagara, bikozwe na bamwe mu basendedefitede batifuza ko Ndayishimiye yongera gutwara ikindi kiringo, ndetse benshi bakaba bavuga ko ibyo ariko arakora uyu munsi atabushobozi na buke abifitiye, kuko n'ikimenyimenyi igihugu kigeze ahatemba. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize, wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone, aka ni karyo keza ko gupyonda ko kugira ngo uko dushize ko amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Leta zunze ubumwe za Amerika zaraye zihagaritse gutanga visa ku Barundi. Mu itangazo ubuserukizi bwa Amerika bwashize ahabona ejo haheze bumenyesha ko hari igitigiri kinini c'abarundi baja muri Amerika bagaherayo. Buvuga ko ari nayo mpamvu leta zunze ubumwe za Amerika zafashe ingingo yo guhagarika gutanga visa ku Barundi. Ambasade ihanura umurundi ahawe visa kwama yibuka ko inyifato yiwe ishobora gukwegera igihugu cose. Iyi ngingo ije mu gihe mu mpera y'indwi iheze abategetsi b'u Burundi batangaje ko kuva ubu bazohora bagura ibidandazwa mu Bushinwa bakoresheje amafaranga y'Ubushinwa bita yuani. Ubundi urudandazwa mpuzamakungu rukorwa n'amadolari cyane cyane. Kuvuga ko hagiye gukoreshwa amayuwani ni ukuvuga ko leta ya Ndayishimiye igiye mu ruhande rw'ibihugu bishaka gusenyura ububasha idolari rifise mu isi. Hari benshi baraye bibajije ko ingingo ya leta zunze ubumwe za Amerika ari intango y'ibihano bishobora gushikira Uburundi. Mbeho nimba Uburundi butagira amadolari buzoca buronka amayuwani gute? Iyi politiki ya baratora yoba ariyo igiye kuzana igitoro.
Amakuru dufise nuko leta yunzunze ubumwe zaba zigiye gufatira ibihano bikomeye cane Uburundi, ndetse byose bikomotse ku buryo Ndayishimiye ariko aritwara muri ino minsi. Ku bwacu leta zunze ubumwe za Amerika yogirira akagongwe abarundi bishobotse ko baronka amahirwe yo kuja muri Amerika. Abarundi baruhujwe n'intwaro y'agahotoro iriko yica Uburundi mu buryo bwose. Nta gitangaje ko abashoboye gushika muri Amerika batifuza kuvayo. Ni na bake cyane abarundi baronka ayo mahirwe. Uwo guhanwa ni Ndayishimiye na leta yiwe y'agahotoro. Abarundi baragurushe cyane kubw'iyo ntwaro mbi. Abarundi nta kibanzo bagifitaniye na Amerika, ahubwo bakeneye uwo bafasha kwikura ko agahotoro ka Amerika. Bamwe n'abandi bagize ico bavuga kuri ino ngingo, ndetse bagaragaza aho benshi batagaze. Ejo wamye uhayageza Albert Shingiro ko umuhanga muri diplomasi jewe ndinumira. Kuba yakuye Uburundi mu bihugu bikoresha idolari ni kosa rihambaye kabisa, risumba n'ayandi makosa yose leta yayiranze yagiye ikora. Ubushinwa si umufatanyabikorwa yizewe, nawe ubwiwe akoresha idolari. Nukuri leta yabigiye guhemukira abanyagihugu. Undi nawe yagize ati Beribe nyiricubahiro yayifashe mu ntoki. Jewe ndibaza ko niyo politiki y'amayuwani bazohava bayiheba bakoresheje amashiringi ya Tanzania, kuko umengo bafise ihingabana mu mitwe yabo. Mbe amashuri azotangura ryari barungike abamwe mu bagize inama nshingamateka mu mashuri y'intango? Ibi nibyo abarundi bariko baribaza bagaruka ku nama nshingamateka igiye gutangura idafise ico izamarira abenegihugu. Undi nawe yagize ati hama abo bagesera nyakwica ko yama akukumba udufaranga wagiye mu miziki yaho n'ubusengero emwe ico ngarukanira buyoya no mukubita sinomuhaga kugirira impuhwe inyeshyamba. None ayo tubonye ni hatari, none ko kwa amavuko yigeregereje China nibaturonderere visa tujeyo mu Bushinwa. Yamara mbona n'Abashinwa bakora iki? Nukuri birababaje cyane, birateye isoni. Undi nawe yagize ati naho atacumona nobikora ko ububasha bwa Amerika bukwiye gushirwa hasi mu nzira zose, kuko iyo Amerika ibyo ikora byose nta rukundo rubamwo. Rero guverinoma niba ibona ayo yuwani yoboneka kurusha dolari kandi business zikagenda neza, ribagikorere ko twikure ko Amerika n'umubana nibyo bizadufasha. Undi nawe yagize ati baca umugani mu Kirundi ngo ikubise yamabyi yitarukiriza ko. Je mbona ko iyi ariyo nzira yonyine ishobora kudukura ko amarira. Bagaza ugaye amashengero yibaza ko bica bimworohera, bimuviramwo gutembagara. Ingingo nta ciza izobazanira. Ndingaha muzompinyuza. Amerika rekana nayo harya ugusumbya ibijumbu abakurusha byose. Abarundi bagiye bagaragaza uko babona ibintu, ndetse nuko babona ko ibintu bishobora kuba bibi cyane. Bakabona ko Amerika ahubwo nyabona ishobora kubafasha gukuraho ubutegetsi bwa CNDD-FDD bumaze igihe bupfukamye mu nda Abarundi, aho Amerika ifise imbaraga n'ubushobozi. Benshi mu Barundi bakaba bari gusaba batabara ikabakiza iyi ntwaro ya CNDD-FDD ibapfukamye mu nda, ndetse ishaka kubica ku buryo bwose bushoboka. Tugaruke ku bagorwa Abarundi bariko barahura nayo. Hari Abarundi bagorewe mu bihugu bya Rwanda, Myanmar, Cambodia na Thailand. Hari rudandaza rumaze iminsi rwo kurungika Abarundi mu bihugu bimwe bya Aziya y'ubumanuko bushira ubuseruko, Asia du Sud East. Bagenda babwiwe ko bazoshika baronka ubuzi buhemba neza amadolari ari hagati y'amajana 700 n'igihumbi n'amajana 500 ku kwezi. Ariko bashitseyo bisanze mu mutego batazi uko bazovamwo. Bamwe muri bo badusabye ko twobirurira urwaruka rw'u Burundi ntirubandanye kugwa muri uwo mutego, umutego w'abafunga kiwani. Benshi bagiye bazi ko bagiye gukora mu mahoteli, mu bijanye no tourism, mu bya informatique, mu byo kwigisha icongereza n'ibindi. Ico basabwe imbere yo kujayo nuko baba bazi neza icongereza, bakamenya no gukoresha ordinateri,
bamwe babwiwe ko bazoshika bigisha icongereza mu mashuri, bashitseyo bisanze bahawe akazi k'ubufungakiwani scam. Ubwo buzi bukorerwa ku mamashini nyabwonko. Ababutuganije benshi ni abashinwa usanga banahunga polisi y'igihugu cabo bakarondera igihugu gifise polisi irya ibiturire, akaba arico bajanamwo amashirahamwe yabo y'ubufungakiwani. Hari abo usanga babayeho banyegeye mu duce tumaze nk'amashamba, uduce usanga na leta umengo ntigaba. Ugiye kubakorera bamuha imashini akoresha, kenshi akayita amazina y'abakobwa, akiha amafoto y'abigeme beza kuri za Facebook, Twitter, WhatsApp, agatangura kuganiriza abanyamerika, akabumvisha uko bashira imitahe yabo mu bijanye na crypto money. Uwemeye kuyashira ko aba ahejeje kwibwa. Hari aho banamuhenda akabanza akuguka kugira azane umutahe munini, ariko birangira yibwe. Abakora buno busuma baba berekana ko bari muri Amerika nyine, ariko by'ukuri banyegeye muri Neymar, Camboge na Thailand. Abarundi baje gukora buno buzi co kimwe n'abandi banyafrika bisanga babayeho nk'imbohe, baba bacunzwe bidasanzwe kugira ntibamene ibanga ngo bafatishe basebuja. Baraheza bagahembwa nka 5% cyangwa 10% yayo bashoboye kwiba muri Amerika. Bisanga mu kintu kigoye kumvamwo na rirya visa zabo ziba zaraheze. Uyu mutego abarundi bawugwamo gute? Abashinwa bakora uko busuma, barondera abarundi bahejeje amashuri mu Bushinwa bakabutuma kubaronderera abakozi mu Burundi. Umukozi wese bashoboye gukura mu Burundi bamuhemberwa ibihumbi 10 by'amayuwani, hafi 10,000,000 z'amarundi. Uzanye abakozi 5 uba winjije ibihumbi 50 y'amayuwani. Ni gutyo bamwe bahejeje amashuri mu Bushinwa usanga bariko barondera abagenzi babo mu Burundi, bakabumvisha ko hari ubuzi bwiza bwadutse muri Neymar, Camboge na Thailand. Bano banyeshuri bo mu Bushinwa baraheza bakarondera agence bakorana mu Burundi izoza irarungika abakozi muri ibyo bihugu. Izo agence nizo zirirwa zirakoka abaja gukora muri bya bihugu, zikababwira ibitangaza by'imishahara no kubaho neza cyane muri bya bihugu bine. Mu bisanzwe izo agence zo nta bubeshi ziba ziriko zirakora, kuko zo zitanga ubutumwa zahawe nazo nyine ntizizi ubwo buzi uko bumeze. Abarundi baje gukora ubwo buzi benshi barondera visa y'Ubushinwa, baba biteze kuronka visa y'ibindi bihugu bageze mu Bushinwa. Mu ntango byari byoroshe kuronka visa y'ibyo bihugu ugeze mu Bushinwa. Warwandikiye yatubwiye ko ugeze mu ibyo bihugu itagitanga izo visa kubera yabonye benshi bagenda bagaherayo. Aho rero niho haca haduka uwushisha bano Barundi mu nzira z'ibinywabi, bakisanga bageze muri bya bihugu bazokoreshamwo. Ni ukuvuga ko basohoka Ubushinwa bidaciye mu mategeko, bakaca bagira ikibazo cy'ingene mu gataha bazosubira guca mu Bushinwa, na rirya visa y'Ubushinwa iba yaramaze guhera. Bagishika iyo bakorera wa mushahara babwiwe barawuhabwa amezi 2 ya mbere. Ayo aba ari amezi yo kwiga akazi. Baba bariko ubufungakiwani bwo kwiba muri Amerika ukoresheje ubuhinga ngurukanabumenyi. Ayo mezi 2 aheze akazi kaba gatanguye. Aho rero niho bamenya uko bazohembwa by'ukuri. Babwirwa ko bazohembwa 10% cayo binjije. Hari n'abahabwa 5% gusa, ni ukuvuga 10% yayo wibye muri Amerika. Gutaha bizogenda gute? Bano Barundi bamaze kumenya akazi bazokora ko ari ubusuma, hari abagumuka bakavuga ko bakeneye gutaha. Ingorane ya mbere ni uko baba baraswe amatelefoni n'ibibaranga. Usanga babayeho mu buryo buteye ubwoba, kuko polisi y'igihugu iguma irondera abakora ubwo busuma. Nko muri Roa hoho na polisi y'Ubushinwa irinjira gushaka irondera abakora ubwo busuma. Abashinwa bafashwe baracirwa urubanza rwo gupfa. Niyo mpamvu Abarundi bakorayo bacungwa cyane ngo ntibamene ibanga. Hari abatubwiye ko bishika bakamara nk'indwi yose banyegeye mu bintu bimeze nk'imyobo.
yateguwe neza kugira polisi ntibafate. Hari abarundi bakubitwa nabi cane kubera bafashwe bariko barabwira imiryango yabo uko bamerewe n'ibyo barimwo. Iyo umurundi ananiranye rwose hari aho babakoresha biwe bamviriza imodoka bakaja kumuta ahantu, bamwuriza imodoka bakaja kumuta ahantu kure kugira ntazerekana iyo yahora akorera. Ikibazo caduka ni ingene asubira mu Burundi. Pasiporo yiwe iba ifise viza y'Ubushinwa yaheze, ntaba ashobora gusubira mu Bushinwa ngo arondere indege imutahana. Mu gihugu arimwo nta viza yaho aba afise, ugasanga naho nyine polisi iramufata. Hari bake baba binjiye neza muri ibyo bihugu ariko nabo nyine viza ziba zaraheze. Uwatanze aya makuru avuga ko nko muri Laos hariyo abarundi benshi batazi ko bazovayo kubera viza yabo y'Ubushinwa yamaze guhera. Muri Myanmar ho ibyabo birengeye ubwenge kuko n'igihugu kiri mu ntambara mu duce tumwe. Hari abisanga bajanywe mu bice bigabwa n'abaroberi. Leta y'u Burundi irakwiriye kwiga kino kibazo ikavugana n'amashirahamwe atandukanye ingene botahana bano bana b'u Burundi bagorewe muri ibyo bihugu. Ambasade y'u Burundi i Pekin mu Bushinwa niyo iraba ako karere kose, irakwiye gufata mu minwe kino kibazo. Amarwi adusumira igihugu cy'u Rwanda kiriko kirakora ibishoboka byose ngo gitabare abana bacu bisanze muri ubwo mutego. Tweho habuze iki? Rwaruka muhagabire. Ni benshi bahendwa imiryango ikagurisha ibyayo kugira ngo bana batere imbere. Mwumvise umushahara bakubwira n'ingene baguhenda ko uzobaho neza, ntawe utofasha umwana wiwe kuja muri ayo mahirwe. Ariko hari utubazo duto umuntu yoza ariga kubaza. Ibyo bihugu bisanganywe abakene benshi, ni kuki biriko birondera abakozi mu Burundi? Ico niwo wakibaza bashobora kukubwira ko ibyo bihugu bidafise abantu benshi bazi icongereza, nawe urabaza uti ni kuki bikeneye abakozi icongereza hanyuma ntibice bishiraho umugambi ukomeye wo kwigisha icongereza. Mbega ko imishahara ari myiza cane kubaho bikaba byiza cane, ni kuki bano barondera abaja gukorayo batabahereye ku miryango yabo ngo abe ariyo ya mbere ironka ayo mahirwe? Umuriro wa nyuma noburira nuw'abigeme kuja mu kintu c'abantu babaho binyegeje barimwo inkozi z'ikibi zironderwa n'igipolisi biratandukanye kubaho udakingiwe n'amategeko y'igihugu urimwo bikwegera amagorwa atagira izina umwigeme. Aho abahungu bagorewe umukobwa we ahagorerwa kabiri. Simvuze byinshi ariko nditeze ko abigeme baza gutahura. Gusozera, bavukanye mwiyubare cane. Umutego w'ibi bintu ni ukubona uhamagarwa n'umugenzi wizeye ari mu Bushinwa. Ico atakubwira ni uko azokuronka ko hafi imiliyoni 10. Ikindi kigoye ni uko nawe nyine akubwira ibyo yatumwe ariko nawe ataba yarakoze ako kazi. Agency ikurungika izoyagira ibyiza kuko nibyo yabwiwe kandi ifise inyungu izo gukurako. Abashoboye kuvayo nabo ntibavuga kuko baba bakoreshejwe ibyaha mpuzamakungu bikomeye. Nta muntu yokwigamba ko yahora mu kazi ko kwiba ku ruyeri, na cane kwiba mu gihugu rutura nka Amerika. Ndashimye abemeye gutanga intahe zabo mwibanga bakabikora kugira bakize abandi bagenzi babo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.